Kätten jõudnud sõbrapäev. Selleks puhuks ma koristasin nüüd ja tegin padjad ning meisterdasin kingakarbist postkasti, sest mulle tulevad kohe sõbrad külla ja siis me saame üksteisele salajasi kirju kirjutada. Keegi ongi ukse taga. Oi, tere Pilleri! Head sõbrapäeva! Sulle ka! Kes veel tulevad? Üks Valentina Linda ja 2 Valentini Ivo ja Tõnis. Vaata, mis ma tõin. Ema sai endale palju väikeseid sabasid ja ta laenas mulle mõned, et saaksime väikese karnevali teha. Ennast ära dekoreerida, kõigile sabad taha panna ja nõnda hästi libahuntini mängida. A teate, mis mina teada sain? On üks legend, mille kohaselt Rooma imperaator Claudius II pani püha Valentini vangi, sest pühak laulatas sõdureid salaja. Toona oli see keelatud ja kirjakeste saatmine tulenebki sellest, et inimesed uskusid siis selle pühaku palvete täideminemisse ning kirjutasid ja peitsid oma palved tema vangi kongi aknapragudesse. Aga mis me nüüd teeme? Ma tahan kirjutada sõbrapäeva kaarte. Kas teil on sõbrapäeva kaardid kõik kirjutatud? Ja mul pole ka veel kirjutatud. Aga noh, kirjutame siis. Kas sa pliiatseid leiatust? Ma tahan värvida ka. Jaa! Nüüd me joonistame. Mina olen valmis. Ma tahan näha, missugused kaardid ma saan. Kas te olete valmis? Mina olen valmis. Mina ka. Ilusat sõbrapäeva. Kallistan sind. Sinu sõbranna X. Mis see teeb? Ole sõber alati, muidu teen sust salati. Kes see ütles? Ma arvan, see oli Linda. Soovin sulle pulgakammi põldu ja šokolaadimägesid ja kartulijõgesid. Kes sellise sulle kirjutab? Mina leidsin oma kaardi seest väikese paki ja paki sees oli komm ja kommi peale ei olnud midagi kirjutatud. Salajane kommisõber. Head sõbrapäeva!